Toj ya xchajpanwan stukel te Diose. Ta sjun Salmos 50. Jich ya yal te sk'op Diose. Te Kajwaltik ja' Dios yu'un te yantik diosetike. K'opojix, la yik'ix tel te mach'atik ayik ta k'inal. Ja' te mach'atik ayik ta stojol slok'ib k'aal sok ta smalib k'aale. K'alal ta Sión te mero t'ujbil lume, ya xtil tel yutsil xojobil. Te Dios ku'untik ya me xtal, pero ma me ch'abaluk k'inal yu'un ya xtal. Ay me k'ajk' swenta jlajinwanej ta stojol, sok xpumet me tulan ik' ta sjoyobal. Ay ta toyol a te Diose, ya yak' ta castigo te ch'ulchan sok te balumilal, k'alal ya yilbey bi yilel ya'tel te lum yu'une. Jich la yal te Kajwaltike: Tsoba te mach'atik jun yo'tanik ta jtojol. Ja' te mach'atik jchapoj k'op soke, la yak'bonik milbil jmajt'an ta swenta seña te tratoe, xi'. Te ch'ulchan ya yak' ta na'el te ja' toj ya xchajpanwan te Diose. Jich la yal xan te Kajwaltike: Ay awa'iy stojol lum Israel ku'un, ya'tik ya xk'opojon ta yalel ta jamal ta atojol. Te jo'one Dioson, jo'on Dioson awu'un. Ma ba ya jtijat ta k'op yu'un te milbil sok chik'bil jmajt'an spisil ora ya awak'bone. Ma ba ya jk'ambat toroetik awu'un, ni ja'uk tat tentsunetik ta akorral. Melel jo'on ku'un spisil te ja'mal chambalametik sok te wakaxetik ayik ta witstikile. Melel jo'on ku'un spisil ja'mal chambalametik sok te wakaxetik ayik ta witstikile, te mutetik ta witstikile, spisil jo'on ku'un, spisil te bitik ya stij sbaik ta k'inale, jo'on ku'un jtukel. Te ayuk jwi'nale, ma ja'ukat ya kalbat te jichuke. Melel te balumilale, jo'on ku'un, sok ku'un te bitik ay tey ae. Ya bal jti' sbak'etal toro jiche, o ya bal kuch' xch'ich'el tat tentsun? Ja'uk me jmajt'an awu'un te ya awalbon wokol ta jtojol, ak'a me k'otuk ta pasel awu'un te bila awaloj ta jtojol. Jo'on te mero toyolone. K'oponawon te k'alal ayat ta awokole, jo'on me ya jkoltayat. Ja'at me ya awich'on ta muk', xi te Kajwaltike. Yan te mach'a amen yo'tanik, jich me ya x-albotik yu'un Dios. Bi awenta a te ya atabon ta alel te mantaleletik ku'un? Bi awenta te ya atabon ta alel te k'op chapal ku'une? Te ma xak'an tojtesel ku'un, ni ayuk swentail awu'un te jk'ope. Yan te j-elek'e, toyol awo'tan ya awik' ta atojol stukel. Ja' ya atsob aba sok stukel te mach'a ya ya'iy mulwej, ya awa'batin ta awe ta spasel te bila amen. Ya awa'batin te awe ta spasel te bila amen, ya amantaltes te awe ta yalelot. Ya ale ta k'op awermano, la aboltesbey sk'oplal te mach'a jun ame atat soke. Spisil la apas, pero mayuk bila kal yu'un. La akuy te jichon te bit'il ja'ate, pero yo'tik ya kalbat amul ta asit. Ts'akal me ya kich'bat awenta, ak'a k'otuk ta awo'tanik te bila kale. Ja'ex te ya ach'ay ta awo'tanik te Diose. Te jichuk ko'tan ts'ubiltik ya xjilex ku'un, ma'yuk mach'a ya skoltayex. Te mach'a ya yal wokol ta jtojol, ja' ya yak'on ta ich'el ta muk'. Ja' me jmajtan yu'un te ya sk'ajintayone. Jo'on te Diosone, ya me jkoltay te mach'a toj ya yak' sba ta jtojole, xi te Kajwaltike. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.